Helo, a croeso i sesiwn adolygu heddiw. Un uwch gyfrannol bioleg ydi o, ac mae o ar techneg. Felly, beth dwi'n mynd i wneud heddiw ydy, dwi'n mynd i fynd drwy yr sgiliau da chi angen i ateb cwestiynau arholiad. Ac yn gyntaf, dwi'n mynd i edrych ar geiriau gorchymyn. Da ni'n dod ar ei draws nhw. Nid yn unig yn uwch gyfrannol bioleg, ond yn uwch gyfrannol unrhyw arholiad gwyddoniaeth. Beth dwi eisiau edrych arno fo'n gyntaf ydy sut i ddefnyddio hwn, bagiau'r ateb. A beth ydy o? Ydy ffordd techneg o fedru sylwi beth ydy'r berf gorchmynol, pa geiriau allweddol sydd yn y cwestiwn, ac wedyn ar ôl ateb cwestiwn i chi fynd yn ôl a'i wirio fo. So dwi am edrych ar chydig o enghreifftiau o geiriau gorchymyn yn gyntaf, a wedyn sut fedran ni ddefnyddio'r techneg yma i ateb cwestiynau arholiad yn well. So dyma nhw ein geiriau gorchymyn ni. Dyma ni'n cychwyn hefo nodwch. Mae hwn jyst yn golygu ysgrifennu. Sgwennu lawr be da ni, neu maen nhw eisiau chi ddweud be di'r ateb. Cyfrifwch. Da chi'n defnyddio wybodaeth yna i fedru cyfrifo be da ni angen wneud, y swm. Defnyddiwch y wybodaeth. Esboniwch. Gyda esboniwch, mae'n bwysig cofio bod rhaid rhoi rheswm yma. So maen nhw eisiau rheswm pam bod be bynnag ateb yn aml iawn wrth chi ddod ar draws. Y gair nodwch ac esboniwch yn yr un cwestiwn, so fyddan nhw'n cyfuno'r ddau yna, so da chi yn nodi beth ydy'r ateb ac esbonio fo. Gair arall sydd yn dod yn aml hefo esboniwch ydy disgrifiwch. So yn aml iawn yn rhoi graff i chi. Ac maen nhw eisiau i chi ddweud beth sydd yn digwydd yn yr graff. Ond wedyn, os da chi angen esbonio fo, da chi angen egluro pam bod yr hyn sydd wedi digwydd. Felly, dowch ni edrych ar enghraifft o sut fedran ni defnyddio'r gair nodwch. Rwan, dwi'n ymddiheuro yn gyntaf, mae hein yr rhai cwestiynau cyntaf yma yn rhai tygau. Dydy o ddim ots, oherwydd mae o yn rhoi siawns i ni ddod i arfer hefo yr ffordd o bagio'r ateb. Felly, y B yn gyntaf, y berf gorchmynol. So, be maen nhw eisiau ni wneud? Nodi. Un ffordd mae'r croen yn ymateb mwyn oeri y corff. So mae hwn geiriau allweddol pan fyddwn ni yn rhy boeth. So dyma yr pethau da ni eisiau. So mae'r geiriau allweddol, dwi'n meddwl falle fan hyn fyddwn ni medru gwneud chydig bach mwy ar y geiriau allweddol. So i ni oeri pan da ni rhy boeth. Rwan, yn aml iawn, pan da ni edrych yn gyflym ar cwestiwn fel hyn, nhw'n ni fynd, reit, nodwch pa ffordd mae'r corff yn ymateb, a wedyn ni gweld y gair oer. Ac, da ni'n gwybod beth ydi o? Goose pimples, right? Neu rhywbeth tebyg. Da chi'n gwybod beth dwi'n golygu efo heina. Pan da ni wedyn yn mynd i wirio'n ateb, da ni angen edrych, dydo ddim pan da ni'n rhy oer. Mae o oherwydd pan da ni, neu sut da ni'n oeri pan da ni'n rhy boeth. Felly, ateb mwy cywir fysa chwysu. Dyma enghraifft arall ar gwestiwn. Yn yr un yma, da ni'n mynd i fod yn cyfrifo. Felly, yr berf gorchmynol ydy cyfrifo. Canran gostyngiad. So, hwn di'n gair allweddol i fan hyn, gostyngiad, mewn parau breidio rhwng 2011 a 2016. Felly, dyma ni ein 2011, 2016, da ni angen edrych ar yr canran gostyngiad. Mae gennym ni hyd yn oed fformula yn fan hyn. Rwan, yn tygau, haen uwch, fyswn ddim wedi rhoi hwnna, ac definitely ddim mewn uwch gyfrannol. Ond yn yr achos yma, maen nhw wedi rhoi yr wybodaeth yna. Felly, dewch ni ddefnyddio, weld sut ein medru defnyddio yr wybodaeth yma. So mae gennym ni ein swm fan hyn,
Mae gennym ni nifer parau breidio yn 2011, 19, dyma fo. Mae gennym ni wedyn ein tynnu yr un yn 2016, so dyma fo. Rhannu gyda 19, a da ni'n dod allan gyda ateb o 33.63. Felly, mae'r gostyngiad yn 33.63%, sydd mae wedi dod lawr 1/2. Rwan dwi'n medru gweld yn syth i ffwrdd, dydy hwn ddim yn gywir. Rwan mae hwn yn sôn am fan hyn, neu mae'r cwestiwn yma, a ffordd dwi wedi gwneud yr un yma, mae rhai cyfrifianellau yn medru camarwain chi. Neu dydyn nhw ddim yn camarwain, ond da chi yn rhoi swm anghywir. So beth sydd wedi digwydd fan hyn ydy, da chi wedi rhoi 19, tynnu 10, rhannu gyda 19. A be mae wedi gwneud ydy, mae wedi rhannu yr 10 gyda'r 19, ddim y gwahaniaeth rhwng y ddau. Felly dyma ni yn gwirio ein ateb ni. So fel ni wedi dweud ar y sleid cyn, da ni ddim wedi dod lawr 1/2. Mae yna rhywbeth wedi mynd o'i le yn fan hyn. Ac mae o wedi dod lawr lot mwy nag ydi o. Mae hyd yn oed rhoi tynnu ar yr ateb yma, felly mae o wedi dod allan gyda ateb sydd yn anghywir. Mae'n peth pwysig fan hyn, di ddim jyst sylweddoli beth sydd wedi mynd o'i le, ond mae yna gwybod o flaen llaw mae rhywbeth wedi mynd o'i le yn fan hyn. So i wirio fo, da ni angen deall sut mae cyfrifianell yn gweithio. So mae 19 rhannu gyda 19 tynnu 10 rhannu gyda 19, mae'r cyfrifianell yn rhannu y 10 gyda 19 ddim yn 9, sef y gwahaniaeth rhwng y ddau. Be ddylai fod ni wedi rhoi oedd 19 tynnu 10 braced rhannu gyda 19 a wedyn llosi gyda 100. Dwi ddim yn hyderus iawn gyda cyfrifianellau a defnyddio'r bracedi, falle bod chi yn. Be dwi yn wneud ydy be dwi wedi disgrifio fan hyn. Na i wneud 19 rhannu gyda 10, tynnu 10, a wedyn na i bwyso yr hafal. Wedyn na i rhannu fy ateb, sef 9, rhannu gyda 19, a na i gael ateb o'n 0.47. Ac wedyn dwi'n lliosi hwnna wedyn, unwaith eto, pwyso hafal, a wedyn na i lliosi hwnna gyda 100, a na i gael fy ateb cywir o 47%. A mae'n bwysig fan hyn i dalgrynu'r gywir. Dwi ddim yn cofio beth oedd yr ateb, ond dwi'n meddwl bod hwn wedi bod yn rhyw 46 pwynt rhywbeth, ac cofio talgrynu yn gywir yn fan hyn. Dyma un gwahanol i ni. Yn fan hyn, da ni yn mynd i fod yn defnyddio yr gair defnyddiwch. Felly, mae gen ni graff, mae gen ni wybodaeth ar y graff, ac da ni'n darllen ar y top fan hyn, mae graff 7.1 yn dangos nifer y pryfed gwyn mewn tŷ gwydr yn cynnwys planhigion tomato. Cafodd Uwch ei gyflwyno ar diwrnod 7, so mae wedi cael ei cyflwyno fan hyn. Hwnna'n well. Fan hyn. Ac mae wedyn wedi dod â'r nifer o Uwch i lawr. Ond dio ddim yn digwydd syth i ffwrdd. So mae defnyddio Uwch i leihau nifer pryfed gwyn yn cael ei ystyried yn ffordd llwyddiannus o reolaeth biolegol, ac maen nhw eisiau i chi ddarganfod. Defnyddiwch y graff 7.1 i ddarganfod sawl diwrnod mae'n gymeryd i y nifer pryfed gwyn ostwng i 20. So da ni gyda ein lefel 20 fan hyn. Felly da ni'n medru gwneud llun llawr a da ni'n rhaid darllen i ffwrdd o'r graff. So sy'n techneg o bagio'r ateb. Felly da ni'n medru gweld fan hyn. Da ni yn defnyddio yr defnyddiwch, ac da ni angen darganfod, so hyn yn geiriau allweddol ni, sawl diwrnod mewn cymeryd i'r nifer o pryfed ostwng i 20. O ein graff, fedra ni weld bod yr nifer 20 fan hyn, mynd ar llinell i lawr, bydden nhw'n derbyn ateb
o 38 i 39. Rwan, pan da ni'n gwirio ein ateb, da ni angen checio yn ôl ar y top. So, da ni wedi rhoi ateb o 38 neu 39, ond oedden nhw ddim wedi cyflwyno yr ifformosa tan diwrnod 7. Felly, dydy o ddim yn cymeryd 38 diwrnod, neu 39 diwrnod, mae'n cymeryd yr boch, y nifer o ddiwrnodau rhwng 7 diwrnod ac 38 neu 39. Felly, y rhaid tynnu 7 allan o'r ateb yma, a dyma beth oedden ni'n gael 31 i 32. Dyma enghraifft o lle da ni yn egluro beth sydd yn digwydd. Felly, beth sydd gen i fan hyn ydy mae gen i llawdriniaeth o claf gyda clefyd y galon. Mae gen nhw genyn diffigol ac mae nhw yn sôn fan hyn am yr llawdriniaeth. Rwan, mae yna lot o wybodaeth fan hyn, ond un o'r prif bethau fan hyn ydy, mae nhw'n sôn am genyn diffigol. Mae hwnna'n dod ymlaen nes ymlaen y cwestiwn. Yn fan hyn, y peth sydd yn bwysig ydy, mae gen i fan hyn, esboniwch pam maen nhw rhaid selio clwyfau. Felly, mae gen ni yn berf, esboniwch, geiriau allweddol, felly. Felly, ein ateb ni i'r cwestiwn ydy, da ni angen esbonio ein ateb. Felly, i esbonio ein ateb, da ni angen egluro beth sydd yn digwydd. Felly, oedd angen dweud beth oedd y rheswm am rhwymo'r clwyfau, i atal gwaedu, stopio infection neu heintio, ac y gwirio oedd angen 2 bwynt. Felly, mae gen i 2 ateb yn fan hyn. Rwan, dyma lle da ni'n mynd i fod yn edrych ar disgrifiwch. Mae disgrifiwch yn aml iawn yn cael ei ddefnyddio gyda graffiau. Felly, beth gen i fan hyn ydy disgrifiwch y tuedd, a da ni angen dweud beth sy'n digwydd i'r graff rhwng 1 o'r gloch a 7 o'r gloch. Rwan, ateb mwy syml i hyn fysa dweud beth ydy'r tuedd yn eitha syml. Fel dweud mae'r lefel y glwcos yn codi, wedyn yn lleihau rhwng 1 a 7 o'r gloch. Jyst fynd yn ôl i'r gair tuedd, mae'n dweud fan hyn disgrifiwch, sydd yn bod ydych chi'n dweud beth sydd yn digwydd. Rwan, gair tuedd ydy jyst gair arall am patrwms. Pa patrwm ydych chi'n weld? Os ydych chi'n cofio'n iawn, oedd y graff oedd o'n mynd i fyny, wedyn oedd o'n mynd lawr rhwng 1 a 7 o'r gloch. Gen i amser hyd gwaelod. Wedyn oedd angen dweud bod y lefel glwcos, chos hwn ydy'r lefel glwcos i fyny fan hyn. So mae lefel glwcos yn codi, a wedyn mae'n lleihau. Rwan, os fyddwn ni'n mynd yn ôl a gwirio ein ateb, da ni angen edrych mewn o 2 farc am hwn. Ac oedd angen disgrifio rhwng 1 a 7 o'r gloch. Rwan, mae un marc yn mynd i ddweud bod yr lefel glwcos wrth i amser rhwng 1 a 7 o'r gloch, mi oedd lefel glwcos yn codi wedyn yn lleihau. Ond, os da chi eisiau rhoi ateb mwy llawn, da chi angen dweud pryd mae'r lefel ar i'w uchaf, sef ar 4 o'r gloch. Felly, fysa fo'n ateb mwy llawn i ddweud wrth i lefel glwcos, wrth i amser fynd yn ei flaen rhwng 1 a 7 o'r gloch, mae'r lefel glwcos yn codi nes cyrraedd 4 o'r gloch, wedyn mae o yn lleihau. Felly, fel ni'n dweud yn yr un blaenorol, gwell ateb i hwn yw mae lefel glwcos yn codi tan mae'n cyrraedd 4 o'r gloch, felly ydych chi ddisgrifio rhan cyntaf o'r graff, wedyn mae o yn lleihau. So, da ni'n medru gweld ar 4 o'r gloch, dyna lle ddi uchaf, wedyn mae o yn lleihau. Nawr, termau eraill da ni yn weld fan hyn ydy dim jyst disgrifiwch, ond disgrifiwch ag esboniwch. Felly, disgrifiwch oedd beth oedden ni wedi wneud hefo'r graff blaenorol, lle oedden ni yn dweud bod yr lefel glwcos yn codi nes cyrraedd 4 o'r gloch, wedyn mae'n lleihau. Os fyddwn ni'n rhaid disgrifio ac esbonio,
fyswn ni'n dweud, wel, pam bod o wedi lleihau? So fyswn ni angen disgrifio pam bod y lefel glwcos wedi codi, falle bod o'r person wedi bwyta, a bod mwy o glwcos wedi mynd i mewn i'r gwaed, wedyn mae'r lefel wedi dod i lawr, oherwydd maen nhw wedi defnyddio'r glwcos o'i gwaed nhw, neu falle fysa fo i sôn am bod insulin yn cael ei rhyddhau, a felly mae'n dod â'r lefel glwcos i lawr. Ond unwaith eto, mae'n rhaid rhoi rheswm yn fan hyn, a mae gyd yn dibynnu ar beth oedd yr gwybodaeth arall oedd yn y cwestiwn. Ar adegau, da ni'n dod ar draws y term awgrymwch. Ac awgrymwch di suggest, fel ni'n gwybod yn Saesneg, ac yn aml iawn fydd na cwestiwn ar bwnc neu ar brawf da ni ddim wedi wneud efo, da ni'n anghyfarwydd. Fydd o yn gysylltiedig a beth da ni wedi astudio, ond mi fyddan nhw wedi rhoi cwestiwn i chi ar rhywbeth fyddach chi yn anghyfarwydd hefo. Mae yr arholwr yn aml iawn gyda nifer o atebion maen nhw'n medru dderbyn, ac mae yna rhywfaint o roddid ganddyn nhw i dderbyn ateb synhwyrol. Yna aml iawn mi fydd yna rhai atebion maen nhw yn mynd i fod yn derbyn, ond cybella ydych chi'n meddwl yn synhwyrol, mae yna siawns eitha uchel i chi gael y marc fan hyn. Fel dwi'n gweld fan hyn, beth am gwestiynau uwch gyfrannol? Felly, mae gen i fan hyn cwestiwn o, dwi'n meddwl, 2024, a dwi'n edrych ar hwn, ac mae gennych chi fan hyn just cwestiwn syml iawn. Nodwch enw'r cyfarpar. Mae hwn yn un o'r rhai ma lle da chi yn gwybod o, neu dio ddim. Dio ddim yn anodd iawn, ond os nag da chi'n gwybod na patometer ydy hwn, dydy hwnna ddim yn mynd i fod yn gwestiwn hawdd i chi. Right? Ond fel ni'n deud, nodwch, dyna beth nhw eisiau i chi wneud fan hyn. So beth gen i fan hyn ydy cwestiwn lle da ni'n rhaid cydosod y cyfarpar, a maen nhw eisiau i chi ddisgrifio sut mae'r cyffindeliog. So chi'n gweld y cyffindeliog yn fan hyn. So pethau maen nhw eisiau i chi wneud i wneud yn siŵr bod yn atal cael swigen dŵr i mewn yn yr xylem. Da chi angen torri'r cyffindeliog o dan y dŵr, ac da chi angen wedyn cydosod yr cyffindeliog yn y cyfarpar o dan y dŵr. Dyw hwnna ddim yn golygu bod rhaid chi fod o dan dŵr eich hunain, mae'n golygu da chi wedi rhoi y cyfarpar mewn bol yn golchi llestri'n llawn o ddŵr, a mi fydd yr cyfarpar yma'n llawn o ddŵr i atal unrhyw swigod aer rhag mynd i mewn i'r xylem. 2 ffactor amgylcheddol. So mae gennym ni tymheredd. Maen nhw eisiau pethau fel arddwysedd golau, faint mor gryf ydy'r golau. Fyswn i'n meddwl falle fyswn nhw'n sôn am gwynt, ond dwi'n methu gweld unrhyw wyntyll fan hyn. So dwi'n gymeryd falle bod nhw'n ganiataol bod hynna'n mynd i fod yn cael ei cadw'n gyson. Rwan, dowch ni edrych ar atebion. Patometer, fel ni wedi cael sôn amdano fo ar 2 sleid nôl. Dyna oedd y cyfarpar, cyffindeliog yn cael ei torri o dan y dŵr, unrhyw ddisgrifiad lle maen nhw yn cydosod yr cyffin, neu bod yr offer yn cael ei roi o dan y dŵr. Sori, dwi'n rhoi llinell drwy hwnna. Yn ateb ni fan hyn. Ni'n cael gwared o hwnna. Ond da ni'n medru gweld fan hyn bod yr rhaid i gydosod o dan y dŵr. A bod dŵr llifo o'r patometer i mewn i'r cyffin. Tymheredd. Arddwysedd golau, dydw i'n gwybod pam bod nhw ddim eisiau gwynt, ond mae rhain arddwysedd golau, dim jyst deud golau yn mynd i fod digon da. Dim ond un marc, felly os oedd unrhyw un o hyn yn anghywir, oeddech chi ddim yn cael y marc. Unwaith eto, mae gennym ni fan hyn cwestiwn lle mae gennym ni data, ac maen nhw eisiau i ni gyfrifo beth sydd yn mynd ymlaen yn fan hyn. So mi oedd y myfyriwr yn gosod gwyntyll ar pellterau gwahanol. So dyma nhw'r pellterau gwahanol, ac maen nhw wedyn yn cofnodi'r amser yma'n cymeryd i'r swigen deithio 200 mm. So mae gennym ni wybodaeth fan hyn. So os da ni'n defnyddio yn bagio'r ateb, maen nhw eisiau i ni cyfrifo. Defnyddio'ch arholiad i gyfrifo cyfaint yr ymlifiad dŵr gan y cyffin pan mae'r swigen yn teithio 200 mm. Mae gennyn nhw ein hafaliad fan hyn.
Felly mae gennau le fan hyn lle fydron ni weithio allan beth ydy'r cyfaint yn mynd i fod. Felly, da ni gyda yn fi, hynny ydy'r cyfaint, pi a, so mae'r 3.14, lleosi gyda, rwan mae'r radiws, mae'r diameter y tube capillary yn 1 mm, felly mae o yn mynd i fod yn 0.5 wedi sgwario, a wedyn mae o'n lleosi gyda h, so h ydy yr hyd, a mae o'n symud 200 mm, felly 200, a da ni yn medru cyfrifo hwnna. Mi roed o'i mewn y cyfrifianedd fan hyn, 3.14, lleosi gyda 0.25, lleosi gyda 200, 0.25 ydy hwnna wedi'i sgwario, a mae'n rhoi ateb o 157. Gyda yr ateb nesaf yma, da ni angen edrych, neu'r cwestiwn nesaf yma, da ni angen edrych ar defnyddio'n ateb. Felly, oedd gen i ateb 157 mm cube. Dyma faint mor bell oedd wedi mynd. Da ni angen rwan gweithio allan y cyfradd cymedrig mewn cymeryd ar 100 cm. Rwan o'r cwestiwn blaenorol oedd o wedi cymeryd 192 eiliad ar gyfer taledd. Mi oedd yna 3 ateb, ond hwn oedd yr ateb cymedrig. Felly maen nhw eisiau ni ddefnyddio yr ateb cymedrig i gyfrifo cyfradd mewn lifiad dŵr mewn millimeter cube y munud. Felly, da ni angen rhannu yr ateb yma gyda 60, so hwn yn 192, rhannu gyda 60. Mae hwn yn rhoi ateb i ni o 192, rhannu gyda 60, yn hafal i 3.2. Da ni wedyn angen rhannu yn 157 mm cube, rhannu gyda 3.2 munud. Felly mae hwnna yn rhoi ateb o 157, rhannu gyda 3.2, yn hawlu 49. So dyma ni fynd i wirio ein ateb ni o'r cwestiwn blaenorol, neu ddau cwestiwn blaenorol. Fel da ni'n gweld, mi oedd ein ateb ni yn gywir, 3.14, 0.5 wedi'w sgwario, lleosi gyda 200, sef yr pellter, a gyda ni cael ateb 157. Oedd gyd o'r rhain yn dderbyniol am 2 farc. Cwestiwn nesaf, oedd rhaid rhannu 192 gyda 60 i gael ein ateb o 3.2. Wedyn, oedd rhaid rhannu ein 157 gyda'r 3.2 i gael ein ateb o 49, a'r mi roedd o'n 49, ond dwi'n cofio rwan, mi fydd nhw wedi dweud rhoi o'i un lle degol, dyma pan bod o'n 49.13 marc am hwnna. Da ni yma rwan ar cwestiwn nesaf, disgrifiwch ac esboniwch. Rwan, mae hwn gyda 2 rhan ohono fo, a dwi'n meddwl bod o'n weddol hawdd i gychwyn, ond mae'r esboniwch yn anodd. Felly, beth angen dweud oedd bod y pellter gwyntyll, wrth i'r pellter gwyntyll cynyddu, mi oedd yr cyfradd ymlifiad yn cynyddu. So dyma beth oedd y disgrifiad o beth da ni'n gweld yn y canlyniadau. Mae hwn wedyn yn cychwyn ar yr esboniwch. So, os da chi gyda'r pellter yn cynyddu, mae'r cyfradd trwydarthu yn lleihau. Dyna pan bod yna llai o ymlifiad dŵr. A mae hyn yn digwydd oherwydd wrth i ni fynd ymhellach yn i'r gwyntyd fod ymhellach, mae mwy o anwedd yn croni, neu mae'r lleithder o gwmpas y stomata yn cynyddu. A felly mae'r graddiant treledu yn llai serth, felly mae yna llai o wahaniaeth rhwng beth sydd tu allan yr ddeilen, neu tu allan y stomata, ac tu mewn. Felly mi fydd yr ddeilen, sydd gennym ni yn dychmygu yn deilen i fan hyn, mi fydd mwy o leithder
yn aros o gwmpas, a felly mi fydd yr cronodiad, graddiant cronodiad o beth mewn ddeilen a tu allan y ddeilen yn lleihau, a oherwydd bod yna mwy o ddŵr yn aros oherwydd bod ni gyda pellter uwch o'r gwyntyll. Wrth i'r cyfarpar, sydd wedi cael ei gyd-osod yn llun 4.1, felly hwnna yw ein potometer ni, mewn mesur cyfradd mewn lifiad dŵr, a maen nhw eisiau rhowch un rheswm pam fallai na fyddai'r cyfradd hon yn hafal i cyfradd trydarthiad. Rwy'n be nhw'n dweud ydy, os oes gen ni yn deilen, neu ydy'r ein cyffin fan hyn, ac mae gen ni dŵr yn cael i'w tynnu i fyny, maen nhw eisiau i chi fod yn deall bod yr cyfradd colli dŵr allan o'r ddeilen ddim yn hafal, neu dydy'r dŵr sydd yn mynd i mewn i'r cyffin ddim yn hafal i'r dŵr sydd yn dod allan. Pam? Wel, mae rhywfaint o'r dŵr yn cael ei ddefnyddio yn ystod photosynthesis. Mae peth arall yn cael ei defnyddio i chwydddyndra i cadw yr planhigyn ar y ddeilen yn chwydddyn. Dyma ni gwestiwn bach neis ar yr celloedd. Felly beth sydd gen ni fan hyn ydy gen ni ddwy gell gwahanol. Mae gen ni barau graddfa, wastad yn bwysig edrych ar rhain. Jyst sylweddolwch fan hyn bod yr cell bacteria, os fysa ni'n edrych ar y barau graddfa yma, fedrwn ni ddychmygu bod yr cell bacteria tua'r maint yma, probably yn llai na hynny, i gymharu a beth ydy yr cell prokaryotic, y cell anifel fan hyn. So mae'n hyn, mae'n dweud, reit, so dyma ni nodwch enwau dau fath arall o RNA. Hawdd iawn rhoi mRNA, ond os da ni'n mynd i wirio ein ateb, da ni'n checio, mae mRNA yn barod wedi cael ei sôn amdano fo, felly di hwnna ddim yn mynd i fod yn mRNA, bydd o'n tRNA, ac mae gen ni ribosomal RNA, sef rRNA. Mae gen ni gelloedd fan hyn, lle mae nhw eisiau i ni sôn am y lleoliad o brosesau. Felly, gan ddefnyddio yr hyn rydych chi'n ei wybod am y deiledd celloedd, cwblhewch yr tabl. So, cwblhewch y tabl. Dydy cwblhewch ddim yn un o'r termau da ni wedi sôn amdano fo, ond cwblhewch da chi yn rhoi fan hyn, nodwch, so ffordd arall o ddweud, nodwch safle trosi ac maint o ribosomau. Felly, yn y cell bacteria, da ni'n gweld bod yr ribosomau yn y cytoplasm. Ac mae maint o ribosom yn fach, neu 70S. Mae maint o ribosom mewn cell anifel yn 80S, neu mawr, ac mae o i'w gael ar y reticulum endoplasmic. Dwi'n gwybod bod gen i yn fan hyn y rhydd yn y cytoplasm, a mi fysach chi yn cael sôn am hwnna, ond hwn di'r prif hyn, bod o ar y reticulum endoplasmic garw. Mae'r ddwy gell yn cynnwys pilenni. Mae gan cell anifel llawer mwy o bilen na sydd gan y cell bacteria. So mi eisiau chi ddefnyddio'r hyn rydych chi'n ei wybod am adeiledd y celloedd hyn i awgrymu pam, neu y rheswm dros y gwahaniaeth hyn. So da ni'n medru gweld yn syth i ffwrdd. Mae gennym ni wahaniaeth mawr yn y maint y celloedd. Felly mae yr cell anifel yn fawr, neu yn fwy. Ac mae ganddo fo hefyd organau pilenog, mitochondria. O edrych ar y cell bilen, da ni'n medru gweld fan hyn bod gennym ni llun, ac yn fan hyn, da chi jyst angen enwi, so mae hwn bron fel nodi. So, enwi y rhannau. Felly, mae gennym ni'n ffosfolipidau a proteinau. So, mae gennym ni A a B. Felly, angen enwi'r ddau. Mae angen dweud bod A yn rhwystr ffysegol, bod o yn rhwystro moleciwlau bach amholar,
wastad yn bwysig cofio am moleciwlau amholer, neu ystyr tebyg i hwnna, unrhyw moleciwlau sydd yn hydoddi mewn dŵr, ac mae B yn cael ei ddefnyddio gyda'r trwydded cynorthwedig neu cludiant actif. Yr un o'r ddau yn medru cael y marc i chi. Mae hwn yn dangos i chi cydran A, B a C. Ac cydran C oedd y carbohydradau. Mae'n dweud cydran C oedd gennym ni yn glycocalyx. Ac mae hwn yn ymwneud gyda adnabod celloedd. Mae cyfansoddiad pilenau arwyneb cell anifel yn wahanol i cyfansoddiad pilen mewnol mitochondria. Mae cyfansoddiad canrannol yr tair cydran ym mhob pilen i weld. Felly, mae gennym ni yr pilen arwyneb y cell anifel a gennym ni'r pilen mewnol mitochondria. Does dim cydran C yn y pilen mewnol mitochondria. Pam? Oherwydd dio ddim angen adnabod celloedd. Pam? Oherwydd mae tu mewn i gell. Mae pilen mewnol mitochondria ddim hyd yn oed ar tu allan y mitochondria. Dio ddim ar tu allan y gell. Mae mwy o cydran B mewn pilen mewnol mitochondria. Rhan mae cydran B oedd y proteinau. Ac os ydych chi gyda mwy o proteinau, mae hynny'n golygu mae gennych chi pethau fel pwmpiau protonau, mae gennym ni sianeli protein yna. So mae yna lawer o resymau da ni'n medru defnyddio i egluro hwn. Felly, just i ail fynd dros hwnna, does dim angen adnabod, dyna pam bod na ddim glycocalyx. Mwy o trylediad cynorthwedig yn digwydd yn yr cydran B, neu drwy'r cydran B yn y pilen mewnol mitochondria, cludiant ATP, ensymau cydio, presenoldeb pwmpiau proton, ATP synthetase. Dyma un fyswn ni wedi mynd ar ei ôl. Mae gennym ni fan hyn rwan gyfarpar sydd yn cael ei defnyddio i edrych ar catalase. So mae gennym ni enzym catalase. Mi fydd o'n sôn rhywle yn fan hyn. So mae hydrogen peroxide yn effeithio ar cynhyrchu ocsigen. Mae'r puritatws gyda cronodiad gwahanol o hydrogen peroxide. Ac os ydych chi'n gwybod rhywfaint am hwn, ydych chi'n gwybod bod o'i wneud hefo catalase. Ond be ydych chi'n gweld fan hyn ydy mae gennych chi'r puritatws a mae gennych chi'r swigod yn cael i'w ffurfio. So beth cyntaf, mae angen i chi fedru gweithio allan be di cyfradd cynhyrchu ocsigen. So hwn di'r cronodiad, da ni'n medru gweld bod hwn yn 30 eiliad. Di'n ateb ni fan hyn ddim yn helpu ni, ond os ydych chi edrych fan hyn, mae gen i 18 ac da ni gyda 30 eiliad. So felly, per eiliad, mae rhaid ni rhannu hwn gyda 30. Felly, os da ni yn defnyddio yn cyfrifiannell, so mae gen i cyfrifiannell fan hyn, 18, rhannu gyda 30, da ni'n cael ateb o dim 0.6. Felly, dwi'n gwybod beth i'n neud hefo'r un yma. Mae hwn yn mynd i fod yn 26, rhannu gyda 30, 26, rhannu gyda 30, a mae'n mynd i fod yn dim pwynt. Mae'r ateb ar y cyfrifiannell yn dim 0.866, gan y blaen. Mae hwn i un lle degol, felly mae'n mynd i fod yn dim 0.9. Defnyddiwch y data i gwblhau y graff. Rwan, dyla fod graff yn un o'r rhai, dyla fod chi'n meddwl, briliant, mae gen i graff i wneud, felly dwi'n gwybod beth dwi angen wneud i gael yr marciau yma. So, da chi angen labelu rechelinau X ac Y, felly oedd gennym ni ein cronodiad, hydrogen peroxide ar hyd y gwaelod. Hwn oedd yn yr rechelin chwith. Dwi'n hoffi meddwl am hwn fel
left equals low. So be bynnag sydd yn yr chelyn, neu be bynnag sydd ar yr ochr chwith o'r colon, dio ddim bob amser yn wir. Ond, fel arfer, left, low, low ydi beth sydd ar hyd y gwaelod, felly dyna beth sy'n mynd i fynd ar hyd y gwaelod. Gechelyn Solwch, mae angen labelu ac rhoid yr unedau. Os ydych chi ddim yn gwneud yna, un o'r marciau yn cael ei golli'n syth i ffwrdd. Graddfeydd llinol, felly fyddach chi yn mynd i fyny yn bob yn 1, 2, bob yn 5, bob yn 10, right? O be bynnag ydi o, mae'n mynd i fod yn graddfeydd llinol. Da chi angen gwneud siŵr bod chi wedi defnyddio mwy na hanner yr papur graff. Felly, os da chi yn cyrraedd eich graff a bod gyd o'r cronodiadau, bod chi wedi rhoi nhw i gyd, bod chi wedi rhoi nhw gyd fan hyn, da chi'n gwybod, wel, hold on, os fod ni'n dyblu yr graddfa, y scale, mi wna i ffitio, a mi wnawn nhw gyd ffitio i mewn yn fan hyn. A wedyn yn olaf, lluniadau llinell addas. Os dio yn pwyntiau fel hyn, mi fydd llinell ffit orau yn medru gweithio, ond fel arfer dwi yn dweud wrthych chi, neu dwi'n cynghori fod disgyblion fi i ddefnyddio llinell rhwng y pwyntiau, ond sylwch oedd angen i chi gynnwys 0.0 oherwydd mi oedd yr data cyntaf ar y graff yn 0. Felly, i orffen pethau ffwrdd, cofiwch ddarllen y cwestiwn yn ofalus. Sylwi beth yw'r berf gorchmynol. Tanlinellu yn geiriau allweddoli. Wedyn mynd ymlaen i wirio cyn mynd ymlaen i'r cwestiwn nesaf a checio bod chi wedi ateb y cwestiwn yn llawn. Edrychwch am clues gyda cwestiwn cyfrifol a gyda graff, cofio fod yn ofalus, defnyddio pensil a labelu yr echelynau. Pob lwc. Diolch fawr iawn am wylio yr fideo Carlam Cymru yma ar techneg arholiad. Gobeithio bod wedi bod o ddefnydd i chi a hwyl fawr i chi.